Mirjafor lubni karonwi bektigoto, sarthogoto uansugwi, soyentro khlaigwi rajani birudi samung tangwi, bo nije bahai khlaigwi bo ulo paigwi thangkha, bono itihas no sagwi mano. Bo hai khlaigwino tabok bai patal bo nije sarthogoto, nije bektigoto hawani chawani lub lalas o thangwi bobo soyentro khlaigwi rajani birudi samung tangwi tongo. Boni je soyentro khaimani, o boni soyentro o no bo kwlaigwi komolwi paiphinai, jemon Mirjafor komolwi ma paitwi, bo hai khlaigwino bai patal bo komolwi no ma painai. Twmani hinkhe boni lub, boni lalas, boni soyentro no joto tong kosong tongnai lukurok sagwi malaha, silaha. Ekhe omo hai soyentro khaiwi bwswk bo ADC election rogo soyentro khlaikha bai patal. Raja bai alliance hwnwi thangwi seat ni lub ni karonwi raja panchkhan seat romani no bo panchkhan bai mani liya khaigwi ano soikhan si ma ronai hwnwi sawi soikhan maliya hwnkhe no ang nwng bai twsi tongliya hwnwi kaklaigwi phai pai philaha. Phai paimani pore bo ulo hahaino boni lubni karonwi rajani bumungno nawi phalwi panchkhan seat go prochar khaigwi bo tongphio. Osokno soyentro kwrwng bai patal. Hingkhe haini bangwi omo hai lubi lalas rokno chwng leader hwnwi loge o twiwi chwngno tongnai hwnwi bisas khaigwi tongkha hwnkhe chwng bibranto no kwlaisinai, teibo chwng hoirani o no thangsinai. Chwng omo hai leader rok si chwngno twi dulnai, lub lalas gwnang rok, hwnkhe chwng bo jaga o soksinai. Haini bangwi tong kosong tongnai lukurok silaiwani nanglaha. Je kisa masa borok siya khaigwi bai patalni loge o rogwi tongnai rokbo sisa bai sidi, siwi kubui o phaibai sidi, kubui samung tangbai sidi, nirok lub lalasni loge o tongwi, nirok soyentro o kwlaigwi ta tongbai sidi, kubui dopha, kubui jatini bangwi samung khaibai di, samung tangbai di. Omo hai chini dophani borok rokno misguide khlainai, oroi poroi khlainai, bo hai rokno loge roya khaigwi ma tongnai. Bo je sawi tongo, Tipra Motha botomani bangwi BJP ni flag twiya rok hwnwi. BJP bai alliance wngo. BJP o direct phaiya. Direct phaikha hwnkhe si BJP ni flag twinai. Direct si phaiya hwnkhe bahai khe BJP ni flag twinai. Janija flag no twinai, alliance o si tongo ba. IPFT song bo alliance wngwi tongo, hani bangwi no BJP ni flag no twiya borok bo. IPFT ni flag no borok twiwi tongo. TPF hwnkhe no direct no BJP o join khai phaio, hani bangwi no BJP ni flag no ma twio, TPF ni flag no ma twi liya. Nijeni flag, nijeni party songsamani no si rakhogwi twi dului tongmaya, lub lalasni karonwi bai patal hwnkhe no. Bai bosta kwina belai kheno lub gwnang, belai kheno lalas gwnang. Hani bangwi no bo soyentro khlaigwi bo bahai khe bo pot namanai, bahai khe bo nije sarthogoto hagwi chagwi thangmanai, bono si bo uansugwi samung khaio, samung tango. Raja no tola khikhlaigwi, tola sawi, haya phunugwi, phade bo kuchugo thangmano, bo kuchugo kamano. Bo sagwi mano, raja no haya hwnwi sakha, raja no tola khikhlaigwi phunugwi sawi tongkha hwnkhe, bo pot manai hwnwi siwi no raja ni bumung no haya sa sawi, haya ho hwnwi bo kuchugo kasawi podo thangwi tongo. Bono silaiwani nango. Bo tola phunugwi, haya phunugwi, bahai khe bo nije sak hain thangmanai, bono si uansogo. Boni bangsi samung khaio. Bai patal hwnkhe no. Hani bangwi bai bosta kwinano je loge rogwi tongnai rokbo loge roya khaigwi tongwani nanglaha. Bo nije sarthogoto uansoknai leader si, bo soyentro khainai leader si. Nijeni flag no bo hajak maya, nijeni songothon songsamani no bo hajak maya, Lub lalasni karonwi bo hai leader rokno loge rogwi tongkha hwnkhe chini borok rok oroi poroi ni wngsinai, hoirani ni wngsinai, chini borok rokno misguide khaigwi ni bo tong rw sinai. Nije bektigoto hawani, nije bektigoto chawani. Joto lukurokno Bai Patalno sagwi mankha bo Mirjaphor hai khlaigwi rajani biruddi samung khaigwi tongo hwnwi boni nije sak pod kotoro thangani bangwi, boni nije sak podo tongani bangwi, eso aram khaigwi tongani bangwi, bo soyontro khlaigwi rajani biruddi samung tangwi tongo hwnwi joto tong kosong tongnai lukurokno sagwi mano. Bai Bosta Kwinyano belai kheno joto lukurokno sagwi makha, Mirjaphor hai khaigwi bo samung tangwi tongo. Hani bangwi chwng bono loge roliya hwnwi kwbangma borokrokno loge bo roliya khlaigwi tongo. Kisa masa loge rogwi tongnairokbo jora tongsani khasi rwkbaidi hwnwi lukurokni kok kwcharmung. Nirok Mirjaphorno siniya khaigwi loge rogwi tongkha hwnkhe chini dopha teibo birmano kwlainai, teibo satokjaknai. Omo hai Mirjaphor no chwng loge rogwi tongkha hwnkhe chwng komol sokno ma thangnai hwnwi joto tong kosong tongnai lukurokbo je kisa masa busiya tongnairokno kok kwcharwi.